Үтүө күнүнэн бу эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускайга ДСК районугар үөрэхтээһин национальнай барылынан саҥа оскуола тутулла турар. Үлэ бүттэҕинэ бу оскуола республикаҕа саамай улахан кыһаннан буолуохтаах. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Дыыска оройуонугар тутулла турар саҥа оскуоланы көрөөт даҕаны үөрэх дыбарыаһа диэн санаа охсуллар. Өскөтүн бу иннинэ Саха сиригэр Прометей оскуолата баараҕай диэн ааттанар буоллаҕына, бу тутуу оннооҕор 4000 квадратнай миэтэрэнэн киэҥ-куоҥ. Ол аата уопсай иэнэ 17 тыһыынча квадратнай миэтэрэҕэ тэҥнэһэр уонна ын буква курдук быһыыланан түөрт тус-туспа куорпуһу холбоон оҥороллор. Отделочный үлэбит бара турар хаҥа хаҕаламмыт үлэлэртэн эттэххэ благоустройство үлэтэ хаҕаламмыта. Стадион туруохтаах иһин вертикальный планировкатын оҥоро сылдьабыт. Отдел үлэтигэр истиэнэ муоста шпаклевката бара турар, ааннар туруорааһыннара, сварочный үлэлэр, ис-тас өттө ограждениета, кровля үлэтэ бара турар. 990 миэстэлээх оскуолаҕа 33 кабинеттаах буолар, онно паарталары бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи соҕус туруортаан, отуттуу оҕо олорон билиини иҥэриниэҕэ. Доруобуйатынан хааччахтаах үөрэнээччилэр лифка киирэн үөһэ тахсыахтара уонна түһүөхтэрэ. Саҥа кыһа остолобуойугар 504 оҕо хардары-таары киирэн аһыаҕа, үөрэнээччилэр доруобуйаларын эмчит, туспа хоско көрүөҕэ-истиэҕэ. Оҕолор икки спорт саалатыгар сүүрүөхтэрэ-көтүөхтэрэ, физкультура уруоктарыгар эбии секцияларга сылдьыахтара. Библиотекаҕа компьютердары холбоон куйаар ситимин туһаныахтара, ааҕыахтара, сурунуохтара. Өссө кыһыннары күөҕүнэн чэлгийэр саад интерактивнай түмэл оҥоһуллуоҕа. Учебнай, лабораторнай, физкультурнай туох бар столовой оборудованиета барыта компьютерный оборудованиета барыта бу кэнники туох ирдэбилинэн барыта оҥоһуллар. Бу балай эмэ улахан списоктаах. Ол иһин холобура бу нацпроект күннүнэн тутуллар объектар оннук уратылаах буолаллар. Биһиэхэ бу куораппыт соҕуруу өттүгэр хаамай улахан объект буолар, куорат үрдүнэн. Манна хаҥа микрорайонна тутулла тураллар, звездный даҕаны, частный секторбыт даҕаны. Онон ылыктаатахха бу объекка элбэх төрөппүт, үксүн эдэр ыаллар, эдэр, эдэр ыаллар оҕолоро бу объекка кэлэн үөрэниэхтэрэ. Улахан оскуола тэлгэһэтигэр баскетбол, волейбол оонньуур былаһааккалар баар буолуохтара, тутуу үөрэхтээһин национальнай барылынан силигэ ситэн, 2025 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүгэр оҕо аймах саҥа сырдык оскуола модьоҕотун атыллыахтаах. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай.